Minu nimi on Kalle Kotis ja mina olen siis Saksa regulaararmee ohvitser ja auastmelt on vanem leitnant ehk siis oberleutnant saksa keeles. Tänane minu roll on, olen siis soomustransportööri komandör. Tema ehk Marti roll on minu adjutant olla. Meie soomustransportöör saab pihta ja päris kõvasti pihta. Osa mehi saab hukka, osa pääsevad sealt ja siis tulevad esimese kaitseliini, need, kes pääsevad transportöörist. Ehk siis teisipidi, kui me nüüd vaatame seda sillavoolt siit, siis meie transportöör liigub seal kaskade juurest sinna silla peale, kus on raud tõke pandud. Nii nagu ta sinna jõuab, seal ta saab pihta. No, siin on nüüd auas, või tähendab autasud, mis ma olen saanud selle aja jooksul. Siis kraetähised olid Wehrmachtil kõik ühesugused, nagu nad siin on praegu. Need on ohvitseri kraetähised kõik. Ja pagunid näitavad siis auastat. See on nüüd puhas Eesti leegioni vorm, ehk siin on siis näha nüüd siis sinimust valge lipp, kotkas ja vinkel. Pagunid on tal tühjad, pagunite peale tal ei tulegi midagi, kõik hakkab pihta kraenurkadest. Ehk siis esialgu olid ruunid kraenurgas, hiljem tuli nende asemel tulid see E-täht ja käsimõõgaga. Ja siin näitab siis auastet, ehk see on siis nagu üks triip, mis siis ütleb, et tegemist on sturmaniga. Vöö peal on siis Y-rihmad, tähendab kõigepealt hakkab ta rihmas pihta, vöörihm vastava pandlaga. Siis vöörihma peale käisid padrunitaskud. Ja Y-rihmasid kasutati ka sellepärast, et keera selpul. Et siia kinnitati veel A-raamid, ühesõnaga, ja kogu sõduri varustus oli tema endaga kaasas ja see oli seljas. Miks te üldse osalete tänases lahingus? No meie eesmärk ja ma arvan, et kogu osalejate eesmärk on eelkõige näidata rahvale, mis sündmused siis teatud perioodil nagu toimusid. Põhieesmärk on meil ikkagi taastada seda ajaloo episoode ja näidata, mis siis toimus. Ja see on ainult puhas ajalugu.